Avèm totjorn avut de fedas e molziam per Ròcafòrt. E d'aquel moment i aviá doas lachariás aicí. E alara portàvem, me caliá portar lo lach cada matin, davant 8 oras a la lachariá perque faguèsson lo fromatge. N'i aviá una a cap del vilatge e l'altra aicí al fons. E tot lo monde amb sa coireta o son bidon e son carreton. Nantres aicí aviam un carretonet, parce que de luènh anàvem al cap del vilatge. E amb lo carreton e lo bidon anàvem montar lo lach a la lachariá. E aviam un lachaire aicí, un lachaire tota l'annada, que fasiá lo fromatge per Ròcafòrt. E a Ròcafòrt i aviá dos o tres industrièls, i aviá Grimal, i aviá la Societat, aquò fa que, aquò's aquò que i aviá doas lachariás, cada lachariá fasiá per son industrièl. Sabes que caliá pas metre d'aiga dins lo lach, eh? Èra fach aicí, e i aviá una cava, lo gardavan, ieu crese, 4 jorns. Pièi veniá un camion, èra dins de casets aquí, arranjat, e aquel camion lo preniá a Ròcafòrt, e a Ròcafòrt lo cosinavan pièi.